Embu, Meru, Garissa. 95.5. Machakos, Nairobi. 99.2. Kitui, Arusha, Namanga. 97.7. Makueni utaipata. 94.7. Wasya witũ, vinya witũ. Athiani FM. Asante sana. Saa 1 ndatĩka 32, nyie nĩtawa Bonventure Mutinda Mbite Boni. Nakwa nĩtawa Tony Mwendwa. Yes. Ĩndĩ tĩkwathĩte twĩtha na ũnene witũ masaanĩ ta asu. Ĩĩ. Nake Mheshimiwa Bernard Muya Kiala. Yes. Deputy Governor wa mbee. Ĩĩ. Wa kaunti ya Masaku. Ĩĩ. Na ve maũndũ kauta twenda ũmanya. Ve maũndũ kauta twenda ũneenanĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩwevetangie kĩng'ang'anĩonĩ kya kĩvĩla kya ũgavana, sorry, kya ũseneta kĩĩ kĩ Masaku. Na athũkĩa Ngengele. But after some time, esasya ndũ support Ngengele. Twĩtha twenda ũmanya nĩtũmwonie Kabuchai na Matungu Western. So asu no amwe katika maũndũ ala twĩtha twenda ũmanya na siasa sya Masaku na general Ukambani na maũndũ angĩ ta asu. Na mbee, nĩ karibu sana. Asante sana, Tony na Mboni, nĩ kũnthokya nthĩnĩ wa kĩsese kĩĩ kyenyu kya Athiani FM. Eka nosoma nombe nambe nĩkethie andũ maitũ onthe vala mai, vala metha matwĩthukĩĩsye, Ukamba wa Masaku, Kitui, Makueni, na diaspora. Na ngĩmendi no karibuni sana. Eka itwĩthĩwe na kũneenania, na ĩndĩ no kũneena maũndũ ma kũseũvya na kwaka mbaĩ yitũ. Ũtwĩe va kuma 2017 kũkũvikia vala yu tũĩ ũmũnthĩ? Tony, nĩkwatie nũsĩ 2017, naĩ na mũvango wa kũũngama kĩvĩla kya ũgavana kaunti ya Masaku. Ĩĩ. Na nũndũ wa itumi o ila syaĩ sya ĩvinda yĩu, na ndyaũngama kĩvĩla kĩu, nĩna withdrawie already, nĩmĩte kwĩregister nthĩnĩ wa IEBC. Ĩĩ. Na ĩndĩ no twĩsĩ ĩla akũni ma kula meũkũna kula ya kũlea mũndũ, maasya atenda ũmwĩnũkya mũsyĩ. Ĩ, kũu nĩnenũka mũsyĩ, wa kwĩnũka sila, nĩ mũĩmi, ĩ, ndivandaa ndengũ, ĩĩ, na mboso na mbemba, ĩĩ, tionethasya ngũkũ, na sindile, ĩ, na ng'ombe na mbũi. Yeah. Kũu nĩthaa mũsyĩ, na nĩmaa masungwa na maembe. Ĩĩ, kũu. Ene, na biashara syakwa ila ingĩ o nini ngũnaa. Mbaĩ na kweli na uwe sya vipi sya. Well, ndĩsĩ, sindile ti nthũku. No mũndũ amanye ũndũ syaĩle kũsũvĩwa. Na ĩndĩ noyo mbesa ila syatw'ĩkaa syaĩ kwĩ ĩvinda yĩu. Wayoke mũpango wa kũlikya andũ nthĩnĩ wa biashara. Na ũmavetanga kĩmpango. Na nengĩ biashara bado no yendee kũu sindile, no ũĩmi wa mũthemba. Kũu yu nĩwĩmĩte sindile? Wĩthĩtye. Nĩ sindile. Yeah. Ĩtũkũka, ĩtũkũka, ĩtũkũka. Kũsisya. Now, kũnoka kũnetha vacancy ĩno ya kĩvĩla kĩĩ kya ũseneta Masaku. Na IEBC natangaza that vacancy, na kama kawaida, even before itangaze, andũ meyumĩlya masya, you know, nĩtwĩsĩ already nĩ IEBC nĩkũtangaza, nĩtwĩsĩ vena ũthei. So, nyie ta Tony nĩngwenda kĩvĩla, nyie ta Bonventure nĩngwenda kĩvĩla. Na, of course, twona mũna aingĩ mũno, mũna aingĩ mũno, mũvika andũ 15 masongetwe, lakini ala twamonanga ĩndĩ mwesa ũkomania kũndũ, mai sometimes 13 tũimona kwa deputy president vasongetwe. So, watangaza no kwĩtya kĩvĩla kya ũseneta, but then, ũka vandũ wakola. Tony, nĩw'o eka nasye, ĩtina wa kwasya ũla ũnaĩ seneta wa Masaku, marehemu Mheshimiwa Kabaka. O kĩkatiba, mwana ũsu ũnethĩwa wĩ vacant, na ĩndĩ no ala meenda kwĩtya kĩvĩla kĩu, of course, matangaza. Na nenda kwasya nyie nĩ ũmwe katĩ wa ala matangazĩte mendaa kwĩtya kĩvĩla kĩu kya ũseneta. Na wendi wakwa waĩ wa nũngame na kyama kĩla nĩ memba kya UDA. Na ĩndĩ no o tondũ wĩsĩ nthĩnĩ wa andũ onthe ala meenda kũũngama kĩvĩla kwĩsĩla kyamanĩ, lasima pethwe pena mũchunjo. Mũchunjo nĩ vala mosaa ala onthe mekwenda, makamantha ũmwe katĩ woo akasinda, akatw'ĩka nonengwa kyaũ certificate ya kũũngama. Ĩkwoou nthĩnĩ wa kyama kya UDA, kĩla nĩkyo nĩnavanga kũũngama ũseneta nakyo, nĩkyeethĩiwe kĩna ila syĩtawa party nominations. Na mũvango ũla UDA ĩnatũmĩa, ũla nĩw'o wĩ nthĩnĩ wa constitution ya UDA, ona kwĩthĩa ndinamba ũkwata copy ya ĩ constitution, nĩ kwĩka scientific opinion poll. Yani, ĩĩ nĩ survey ya kũthi kũla kwĩ mwene nthĩ, akũni ma kula makakũlw'a atĩ nthĩnĩ wa andũ aa 12, 13 kana 15 meenda kũũngama na tikiti wa UDA, nũũ ũla mũkwona aĩlĩte kũũngama? Na ĩndĩ no ĩla survey ĩsu yeekiwe, ũla wasindie ena 19% aĩ Urbanus Muthama wa Ngengele. Nyie Kĩala naĩ namba 2, nĩ na 11% ĩla survey ĩsu yeekiwe na twatangaasiwa. Kwoou Ngengele eetha nĩwe mũsindi na anengwa tikiti ya kũũngama na UDA kĩvĩla kya ũseneta Masakũ. Ĩ, na ĩndĩ no, nũndũ nyie nĩ mwanasiasa, na nĩsĩ nthĩnĩ wa siasa, aa nĩ masindano. Na nthĩnĩ wa kũsinda vethaa ve kũvĩta na kũvalũka. Kwoou nye natw'ĩka navalũka, nasindwa, na nye neetĩkĩla, na nasya nĩngũsupport Urbanus Muthama wa Ngengele. Kawaida twĩsĩ nominations, ĩla nominations sya syama syĩkwĩkwa, nĩ mwene nthĩ wendaa vaa kĩtuonĩ kya ũkũnĩa kula, ituonĩ ila sya ũkũnĩa kula, kyama maybe kĩvathĩte nĩo ngwatanĩo na IEBC kwa syama ila itũmĩaa IEBC kwĩka nominations, kũkũna kula. Lakini ya UDA wasya yaĩ scientific. Ya UDA yaĩ survey. Survey. Ta ithi andũ masya Sinopet, ingĩ makasya Ipsos. Lakini yo twasye ĩno yĩthaa yĩ makũlyo mekĩaw'a ene nthĩ. Either kĩmtandao ta SMS, kana ũkũnĩwa simũ makakũlw'a atĩ nthĩnĩ wa amemba aya ma UDA meenda kũũngama na tikiti yitũ. Ũla mũkwona aĩlĩte nĩwe ũũ. Ĩ kũu nĩasya no nzĩa mpya nũndũ wa kwĩthĩwa UDA mũvango wayo ndĩnendaa kwĩka ila nomination ikũnawa sya mũchunjo kũya stationinĩ. Manendaa kũtũmĩa this scientific opinion poll nĩ kana makwate candidate woo. Lakini paumĩla complain ya mwaĩ andũ 10, nĩ 12 kana nĩ 13 ala maũngamĩte na mendaa tikiti ya UDA. Eka ngwĩ twaĩ ingĩ ona ndimana twĩana ata ithyonthe nũndũ no ta twaĩ mara twĩ 12, mara twĩ 13, mara twĩ 14. Lakini yu nthĩnĩ wa scientific opinion poll, ndiosa anachama ma UDA meoka. Yosete nginya ĩkosa andũ ala angĩ menda kũũngama me independent, ala menda ũngama na syama maingĩ ta Muungano, ala menda ũngama na syama ta Wiper. Ĩ kũu, ti UDA masurveyo meoka. Tendaa kũmanya ukweli wa mambo ũvw'a ata. But then afterwards, yu ala ne maimantha ticket ya UDA. Amwe maumĩla masya ĩ, wĩlikaa vuvu, ũkewa Kĩala nĩwe ũtũnenga ticket, nũndũ nĩwe survey yonanisye nĩwe ũsindĩte. Mũthũka akalika, Mũthũka akewa, survey yonanisye nĩwe ũsindĩte. Magdalene Ndawa akalika akewa survey yonanisye nĩwe ũsindĩte. Kana Rita akalika akewa mĩtũkĩ mĩtũkĩ survey yonanisye nĩwe ũsindĩte. Na, but ii complain sya kweli wo within o mĩthenya mĩvũthũ syathela. But you, complain interest syambĩĩe kumĩla sya enyewe. Ti ta paitha na survey ya ũu na mwene nthĩ namo nĩmeasinya. Ti ta naona SMS, ti ta naiwe ndikũnw'e vandũ, ti ta naona social media. Ũu nĩw'o kwailye? Eka pengine ngwelesye ũndũ survey ĩno yeekiwe. Ĩtambĩte kwĩkwa, ithyonthe nĩtweetiwe ofisinĩ wa Deputy President. Na tweethĩwa na chairman wa UDA, na tweethĩwa na ambunge ala masakũĩtwe, lakini masapotia kyama kya UDA. Mheshimiwa Munyaka, Mheshimiwa Kawaya, na Mheshimiwa Nimrod Bai. Na twaelew'a ũndũ scientific opinion poll ĩno ũndũ ĩnekwĩkwa. Na ithyonthe twaelew'a na twaelewa. Ĩĩ. Na twasya yeekwa ũu twaelew'a, ithyonthe tũkeetĩkĩla. Kwoou, ĩĩ twasie kũ announce ĩ results, nũndũ twa announce on a Thursday. Ithyonthe tweesĩ survey yĩkiwe ũndũ twaeleetw'e, na vayaĩ kĩtumi kya kũlea kwĩtĩkĩla results. Results isu. Kwoou nyie Kĩala ĩla noonie nĩnzindiwe, na nĩũkie namba 2. Nasya nũndũ naĩtie, yeekwa nesa na nanengwa results, nyie ngeetĩkĩla. At that time, ndyaona ta ve vandũ vetha vena ũlũsani, kana corruption, kana kyaũ, nyie nĩneetĩkĩlile at that point. Na nasya nũndũ nĩneetĩkĩla, nĩ support candidate ũla wooswa nĩ opinion scientific poll. Ũla nĩ Albanus Muthama. Albanus Muthama wa Ngengele. Ũla already waĩ na clearance kuma kwa IEBC ya kana, not IEBC, political parties, registrar of political parties, yonanĩtye kana we ti member wa any chama. Na kawaida mĩao yaĩtye around 45 days before nĩ nomination, wĩthĩe ũkethwa wenda kũngama na independent, wĩthĩe ũtena chao? Ũtena chama. Ũte membership wa chama. Ũte member wa chama. Tita ngwenda kũlikĩla vau mũno vyũ, lakini ndo kwĩa peo karata kathaũkiwe vau. Ĩĩ. Nũndũ yu nĩ kana kyama kĩse kũvikĩa kũtwĩta ithyonthe candidates. Ũndũ wa mbee nĩtwambie kuona Mheshimiwa Peter Kaindi, ũla waĩ assistant minister wa agriculture, I mean, na MP Kathiani tene. MP Kathiani ĩvinda ya tene. Nĩtwonie akũnwa visa ena deputy president. Na mĩtũkĩ mĩtũkĩ kwatangazwa kana ũsu nĩwe ũnũ preferred candidate. Ũnũnengwa tikiti ya kyaũ ya UDA. Na nũta ingĩ ta syaie, that was unfair. Kaindi taile kwĩtwa e weka, kana kũnwa visa na deputy president. Na ĩtwa preferred candidate. Yu after that, nĩvo ithyonthe tweetiwe yu, ti andũ kalivu 12. Yu twasomewa ũndũ opinion poll ĩnekwĩkwa, na toa kĩu kya Kaindi, yĩyo mistake yĩkĩkie, na ya correctiwa kwa ithyonthe kwĩkwa. Twamina kwĩtha na ũmbano ũla twaĩ naw'o na deputy president, na party leader Mheshimiwa Muthama. Ũndũ ũsu ũngĩ, nĩvo Ngengele nake wasyokie oke ĩngĩ e weka. Na oke weka akũna visa ĩngĩ na deputy president. Nĩtĩsĩ kana ĩvindanĩ yĩu ayũka, we already ayakĩlĩie, ona akathi kwa IEBC, na akakĩlĩwa ta independent candidate. Ĩ, na ĩndĩ no atw'ĩka nũmwe katĩ wa ala mekata ĩ, mekwa survey tuo namo. Lakini yu ũndũ Kaindi waetiwe, nũndũ Ngengele waetiwe, kĩu no kĩndũ kyambie kwĩkĩa ndono, lakini twasya pai nũndũ scientific opinion poll ĩthaa yĩ right, nĩ capture the right mood of the people on the ground. Yekwa pate na nzĩa sya manipulation kana ũlũsani. Ĩĩ. Okay, thank you. So, after process isu yonthe mwatwaiw'a wetĩkĩla, na kĩĩ twĩsĩ kana nĩw'o nĩw'o tũĩkĩĩthĩsya nĩ kyaw'o kana nĩ nzeke. Kyumwa, okay, I think, kyumwa kĩ kana last week, kyumwa kĩ kumĩla maũvoo ma kana yu weta Bernard Kiala ndũ support candidate wa UDA katika siasa sya ũnyuvani mũnini wa ũseneta wa Masakũ, ũla nĩ Albanus Ngengele. Nĩw'o mbee? Eka nasye, ĩla twaminie kũsoma results sya, I mean, scientific opinion poll, nyie neetĩkĩlile kana nasindwa. Na natavw'a kana Ngengele nĩwe the most popular candidate. Taĩle mũnenga tikiti ya UDA. Na ithyonthe tasye tũmũsupport. Na yu talika nthĩnĩ wa siasa, kwoou twathi na candidate witũ Kalama. Vandũ vetawa Kyandĩlĩ. Matwĩa mo mathĩsĩ Ngengele ona mayamwĩw'a. Tuma vu twathi Matũngũlũ Kyelenĩ. Matwĩa mayaĩw'a Ngengele, maimwĩsĩ, maisũsũ nũ. No ya kanisa. Twathi Kayata. Ona ya kanisa na ya, ona ya kanisa na ya Ngengele, ĩla mew'e no ya sukulu na ya kanisa, lakini ũũ tũmaete mathĩsĩ. Twathi Yata, Mavoloni, Kisiki, Nthũngũlũlũ. Twathi Masinga, Tũmũtũmũ, Matheng'eta. Twathi Chua. Wethĩa atĩ, mũndũ ũũ tũũtavya andũ kana nĩwe ũnasindie kyamanĩ kya UDA, andũ measya maimwĩsĩ. Na kuma ĩvinda yĩu, yu palika ndono, takũlya atĩ, ĩla opinion yo, ĩla opinion poll no ya capture the right candidate. Na yu pambĩsya kwĩthĩwa pena kũnyungunyĩsya, amemba ma UDA mambĩsya ũkũlya atĩ, mbona mũndũ ũsu mũtwĩa nĩwe mũsa kwĩthi, mũyatũkũlya, tuwe no twamwona, ona mbũmbano twombana sya UDA ndaũka, ĩndĩ nĩ kyaũ kĩna thĩna? Kwoou kuma ĩvinda yĩu, nĩkyo noonie yu no ũseo tũkambĩsya kwĩka some kind of a special audit. Tũmanye atĩ yo opinion poll ĩno kweli nĩyoosie the right candidate, kana kopetha pengine palikile ũlũsani. Kana ĩkethetaĩkwa. Kana ĩkethetaĩkwa. Yu from there tambĩsya kwĩka kyaũ audit. Tũmanye nĩ kyaũ our candidate ponthe nũũthi, tũthi tũkewa mũndũ maimwĩsĩ. Mayamwona, ona mayamwĩw'a. Ĩ kwoou palika ndono na tambĩsya kwĩka uchunguzi. Na ĩtina wa kwĩka uchunguzi? Na uchunguzi mwekaa kwa nzĩa yĩva? Uchunguzi, eka nasye nĩ process. Ti kĩndũ kyasya wĩkĩka o yu. Ĩĩ. Na ũnĩ. Nthĩnĩ wa campaigns, mũthenya ũmwe Mheshimiwa Urbanus Ngengele, ũla nĩwe UDA candidate, etwa nthĩnĩ wa kameme kamwe ka Kĩkamba. Na nthĩnĩ wa ũneeni wake, asya kana we ndakwete maũndũ ma kyama. Asya we enda ũkũnĩwa kula ta Urbanus Mũthama wa Ngengele. Syama sya kĩsiasa iwĩa ona ũmwe ikũnaa. Syama sya kĩsiasa ithũkũmaa andũ. Na in fact, akwoti asya serikali ya Masaku nĩ ya chap chap. Na chap chap ndĩthũkũmaa Masaku. Asya ve andũ masakuiwe na Wiper. Wiper ti Wiper ĩthũkũmaa. Na ala masakuĩtwe. Ala masakuĩtwe. Kwoou asya onake nĩ asakuĩwe ta ngengele ũvoo wa kyama, tũkĩie kando. Kĩĩ nĩ kĩndũ kyarekodiwe on a live radio program Makwachani. Na ĩla kĩu kyeekĩkie, nyie neew'a nakũnĩka nũndũ kaingĩ na support ya ngengele nũndũ nĩ mwanachama wa UDA, na nĩnendaa UDA ĩsinde. Na afuasi aingĩ ma UDA mambĩĩsya ũkũlya makũlyo. Na nyie ndinonoosa mwana, neeta our candidate namũkũlya atĩ, nĩkĩ mheshimiwa ũtenda kũassociatiwa na kyama kya UDA, na ithyĩ twĩ vaa tũ support nũndũ nue our candidate. Ambĩa kyama kĩĩ kya UDA nĩkĩmwĩkĩĩte ngalama mũno kũvika vu tũvikĩte. Namũkũlya ngengele ngalama myaũ nengĩ na ndwa sponsor opinion polls, syeekiwe ngalamanĩ ya kyama. Vai ũndũ ona ũmwe wa kyama, ona tikiti, ndwatewa tikiti. Why, nĩkĩ wasya kana kyama kĩĩ nĩkĩkwĩte ngalama? Ambĩa actually, we nĩwaĩvie milioni 2.5 nĩ kana opinion polls iseũvw'e wĩse kwĩthĩa nĩwe wasinda. Na kĩndũ kyu kyangũna na kyandilikania ĩ, opinion poll yeekĩtwe mũthenya wa kyumwa na Monday. Na yu mũthenya ũsu wa kyumwa nĩwe yambĩĩsw'e, na ti on Monday, mheshimiwa mũmbunge ũla mũsakũe wa Mwala, Mheshimiwa Vincent Musyoka, na tũmwĩtaa Kawaya. Nthĩnĩ wa group ĩmwe ya, I mean, ya Social media. Mitandao, social media. Pe group ĩtawa Mwala Leaders Forum. Nĩwaandĩkie aĩtye kana we ta mheshimiwa wa Mwala nĩwe ũnengetwe express authority ya kũidentify candidate wa UDA. Na already candidate ũsu nĩ identified, na nĩ Urbanus Muthama wa Ngengele, na atwĩa andũ mevundisye kũmwĩta ta senator, nũndũ nĩwe senator ũla ũkĩte. Nalilikana kĩndũ kĩu nakyo nĩ nthĩnĩ wa mũtandao. Na no ngũlilikana ĩngĩ twĩ na Mheshimiwa Ruto twatangaziwa results. No nakũlilye kĩndũ kĩu nĩkĩ kyeekĩkie, na Mheshimiwa Kawaya okĩla asya nĩ pole, yaĩ o mistake wamekĩte, na nĩtũmũekee. Lakini natiwe nĩsĩ kana we nĩwaĩtie kana Ngengele nĩwe ũkasinda. Tume vau. Ti Wakatatũ. Nĩ kana tũkosoma results Wakana. Wĩoo ũsu, kĩndũ saa 12. Already results syaĩ syalikĩie. Tũkamanya kana Ngengele nĩwe ũsindie. Ona pe tũmembe twatangasĩte tũkasya actually Ngengele nĩwe ũkwatie tikiti ũsu. Lakini ithyĩ other candidates tũyeesĩ results ũndũ ivwaa. Na nĩnakũnie chairman wa UDA wĩoo ũsu. Namwĩa, mũnene, results sya UDA ila inekawa iumie nza, na tũyĩw'a ngania na ngania iw'a ona ĩ kũvaw'a ata. Ambĩa, Kĩala, eka ngũtavye, ti vu tĩ, ona nyie mwene ndyĩsĩ ũla ũsindie nũũ. Kĩla nĩsĩ nĩ kana ĩ, results nĩsyumie, na ithyonthe nĩtwĩtiwe tũkomanĩe kwa DP ũnĩ kwakya saa 2, na vai mũndũ wĩsĩ nĩ kyaũ kĩendeea. Kwoou anybody who wants results nĩsyumie, either aikengana. Chairman nĩ former senator Masaku. Former senator Johnston Muthama. Muthama. Nĩwe chairman wa UDA. Yu, kĩla kĩnesie ũnzaanĩsya ĩvinda yĩĩ, yu Ngengele ũnũasya kana nũtũmĩte mbesa mbingĩ. Nĩwambĩie atĩ, Kĩala, ona ĩla wakũnĩa chairman wa UDA, naĩ nake wĩoo ũsu. Twailye mesanĩ. Na neew'a akwĩa result inamba kuma, lakini nyie nĩneesĩ kyaũ results. Kwoou twĩkomana Wakana ithyonthe vate mũndũ wĩsĩ nũũ ũsindĩte. We Ngengele nĩweesĩ. Nĩweesĩ. Chairman nĩweesĩ. Deputy president nĩweesĩ. Na ajumbe ala asakũe nĩmeesĩ. Kwĩ andũ, ona Mheshimiwa Kaindi nĩweesĩ. Ĩ, kwoou wethĩa pe group ya andũ mateesĩ na angĩ mesĩ. Yu noona kĩndũ kyu kĩvwaa ũu. Yu nakĩlingi na kĩtũũthi andũnĩ makasya kana mathĩsĩ Ngengele na mayaamwĩw'a. Ona kwa kweli, vandũ vaa paĩ na ũlũsani waendeeie, na Ngengele ndaakwata tikiti ĩno kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na netha na makũlyo. Nyie Kĩala nĩmwĩsĩ nĩũngamaa na ũkweli. Na nokyo kyatumie nyie na ngavana Mũtũa tũtaanĩsya. Ĩla noonie ngavana aeka athũkũmi make maendee na kũya na kwananga mali ya kaunti ya Masaku. Nasya, lazima haki na ukweli itendeke, na pull aside. Yu nakũlya, wĩa wa senator nĩ wĩa mũito mũno, and especially at the national level. Senator ena wĩa wa oversight. Na nĩwe ũkethĩawa aisisya ũndũ ngavana ũnũtũmĩa mbesa sya mwene nthĩ ila syumaa kũla kwĩ National Treasury na local revenue collected. Na nĩwe ũkethĩwa aikũlya ngavana makũlyo. Ĩla kwoka motion atari ta ya kuimpeach governor, senator ũyũ nũkakũna kula. Pakesa ũka mjadala wa kuvuta president kana deputy president through an impeachment process, senator ũyũ nĩwokakũna kula. Nakũlya senator ũyũ ũnũkwamba kũongana akwate tikiti ya kũũngama na UDA, ĩla eĩsa kũetewe mbesa nĩ kana alee kwona maũndũ ala mathũku ngavana wĩkĩte. Ĩla vesoka mjadala wa kuimpeach president kana deputy president kana ngavana, kweli ũũ nũkavĩta test isu? Ona ũyũ nũkaongwa nĩ mũndũ wa kuonga, na on principle, nasya ndi support such a candidate, na nĩkyo kĩnatumie nĩ withdraw nasya nyie ta Kĩala. Ndi support Mheshimiwa Urbanus Ngengele, nũndũ nomination yake yaĩ na ũlũsani waĩ nthĩnĩ, na ndena integrity ya kũtw'ĩka senator wa kaunti ya Masaku. Kwoou nje na withdraw na natangasa. Tũtanamba ũthi kwa wĩ support ũũ, kana nũkwĩlila, kana wĩ kyamanĩ kya UDA bado, kana ndwĩ kyamanĩ. Mũthenya wa kũtũnga mathangũ ma ũseneta yaĩ mĩthenya ĩlĩ. Na kyama kya UDA kyeethwa kwĩsĩla mĩtandaonĩ kĩasya candidate woo ũla nĩ Ngengele etũnga mathangũ make the second day, mũthenya wa kelĩ. Lakini vaa saa 11 syũngĩ yovika sya jioni sya mũthenya wa mbee, Ngengele na ngalĩ e weka. Kyama kĩtevo, vate supporters, okanengane mathangũ make. Na vethwa na makũlyo ma, ĩndĩ nũndũ atewe candidate wa UDA, ĩndĩ nũndũ watũnga mathangũ ta independent candidate, na ta andĩki ma maũvoo ta kũlya asya ndenda ũneenea circumstances sya kũtũnga mathangũ. No ethĩa pe ona makũlyo ma ndeto ĩno ya circumstances. Circumstances nĩ kũmaanisha pe o maũndũ kadhaa meũvoo kana mekĩkie na nĩ mũthenya wa kelĩ ndĩ yu twona brigade yonthe ya UDA, mwakambeini Masaku na mwatembea o mũkambeinĩte. But makũlyo bado metho matũnĩ ma mwene nthĩ mai. Nũũ ũla candidate wa UDA? UDA yĩna candidate. Na twa nĩ point tũnewa tweteele tũkamanya mũthenya wa kula. Twasisya mathangũ ma IEBC kana candidate vaketha na ũvano wa kyama, kana vaketha ũvano wa independent, vaketha na ĩsyĩtwa ya kyama, kana vaketha ĩsyĩtwa ya independent. Na yu, vethwa na makũlyo ma mwene nthĩ kũkũlya. Ĩndĩ koka syĩw'e o mĩtũkĩ na kamanya kyenga. Na again, twĩ o vau katika process ĩsu yonthe ya nomination. UDA kĩ kyama kyeũ, Ngengele already aĩ alikile ground, ye? Na ethose ta independent candidate, na wethĩa nũkũwetangwa o kũndũ. Bado kwatw'ĩka yu ta UDA nĩ nyumwa ĩkiolisa mũongonĩ wa Ngengele. Ĩtina wa mwona ena ground kana walendekana andũ. Tisi wenda na misi panondu yu ũkangũlya nomination ya Ngengele. Nĩ ũkwĩa Ngengele akitie kũmanufacture nĩ computer. Kĩla kĩtawa kĩfaranga cha computer. Ĩla 54% ya 2017. Nakwĩa akitie kũmanufacture nĩ computer through manipulations. Lakini eka nũke kĩndũ kĩĩ kya kũtũnga mathangũ. Ngwĩe kana ndwĩsĩ, Akamba nĩmathasya ũvũngũ wĩ tũlũlũ tũkuvĩ. Na kĩndũ mũndũ amanya kwĩka, akĩkaa mavinda onthe. Nĩw'o, Ngengele nĩwasinikie ũtukũ, atũnga mathangũ make kwa IEBC mũthenya wa mbee, na alea kũtũtangasya ithyĩ ta tĩ afuasi ma UDA. Kwoou mũthenya wa kelĩ twaendie kũtũnga mathangũ, tethĩie we already aĩ atũngie mathangũ. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũ capture integrity yake ta mũndũ ũte straightforward. Ta mũndũ, ĩndĩ no wĩkaa maũndũ make kĩnyume kya sheria. Kuma enda mũvango nake ta kyama kana mũkatũnga mathangũ nake? Ona ti ta kyama, IEBC nĩyaumĩtie calendar. Calendar. Timetable ya ĩla candidates itũnga mathangũ. Na Ngengele anengetwe mũthenya wa kelĩ. Yu nĩwaendie atw'ĩka mathangũ make atũngiwe ĩyoo yĩu. No ũmũnthĩ nĩ kĩndũ kĩtaaĩsongelea. Lakini nenda wone ĩ, character yake ta mũndũ. Nĩ mũndũ wa ũpanga mĩpango ĩte straight. O kĩla kĩndũ nĩkĩtie ũlũsani, kwosa ĩvaki, na corruption. Taketha nĩ mũndũ wĩna integrity, aĩle kũtũnga mathangũ make mũthenya wa kelĩ, nũndũ IEBC yamũnengete matukũ asu atũnge mathangũ make. Lakini ayatũngie the previous day. Na nĩngĩ kĩu ti andũ ma Masaku mamwe, ti andũ ma media mũkĩtangase, nĩ kana kĩndũ kĩĩ kĩkwe in the right perspective, andũ mamwone kwa ũndũ we ũvw'a. So what was your reaction nĩmwavika Masaku? Na of course nĩ sure nĩmwae fununu nũndũ ithyĩ ta media nĩtwatangasie kana Ngengele nĩwatũnga mathangũ mũthenya wa mbee. Lakini inyuĩ ta kyama na inyuĩ ta candidates ala mũvakĩtie mũmwathũkĩie ũngami ete kĩvĩla, reaction yenyu yaĩ kyaũ ĩla mwavika Masaku mũkuĩte atongoi angĩ kina Murkomen na angĩ ma nza wa Ũkambanĩ? Isu ve syĩndũ sya mũtonya kwasya kĩĩ tondũ nĩkyo Kamba ĩ, tweye Kĩkamba tũmine. But vaa ve andũ mwĩtavĩtie matie schedule syoo kuma kũndũ kũngĩ, na nĩmoka na methĩawa na vai mathangũ tũũtũnga. Reaction yenyu yaĩ myaũ? Ndũsĩ yu program, ndũsĩ yu ninyie naũngamĩte program ya Ngengele na campaign syake. Kwoou naĩ na neĩtwe straight. Afuasi onthe twikamatwae kwa IEBC. Tumatwae straight kwa, I mean, kanisani, cathedral. Nũndũ vo twaĩ na Holy Mass. Nũndũ Ngengele already ayosie certificate, I mean, or rather, aĩ akiliie Akiliwe kwa na IEBC. IEBC. Na at that point, nĩvo namanyie kana aĩ atũngie mathangũ. Na nambĩte kwona nthĩnĩ wa media kĩla kyeekĩkie. Na ndwĩsĩ mũndũ novo wĩkĩaa ndono, neekĩa ndono ya mbee. Nakũlya ati, yo mũndũ kweli we no straightforward. Yu champion nĩ vau. Na nasya nũndũ no ĩthyoma ya mbee, eka ndikamwĩte Mwĩkũyũ. Mwĩkũyũ. Kana one ũndũ rũthi kyaũ na mbee. Ĩ, lakini yu vetha pena incidences kuma ĩvinda yĩu sya kwonania kana pena thĩna wa integrity ya UDA candidate. Ĩ, kũu kĩu nĩkyo kyaĩ kĩndũ kya mbee kya ũmanya kana hapa iko shida. Pe ona vile vile, kalenda ĩla yu ithyĩ twaĩ nayo ta media ya ũndũ maĩlĩte ũtũnga mathangũ. Aĩlĩte ũtũnga mũthenya wa mbee, ĩndĩ ti mũthenya wa kelĩ. Na later atw'ĩka nĩwesie ũneena asye, yu inyuĩ ta kyama, na especially ala mũũngamĩe mĩvango within Machakos, nĩnyuĩ mwamũsukumaa atũnge mũthenya wa kelĩ, nĩ kenda vethwe nesu political supremacy ya kwĩthwa Agnes Kavindu atũnga mũthenya wa kelĩ. John Mutua Katoko atũnga mũthenya wa kelĩ. So yu by virtue ya kwĩthwa nĩmwetha na mũkutano mũnene inyuonthe, yesa kwete mwanya wa kwonania we nũũ ũla wĩna afuasi aingĩ na nũũ ũla wĩna political muscle Masakũ. Kana inyuĩ mwĩna kalenda tofauti? Ndũsĩ, yu pio kĩndũ kĩtawa strategy nthĩnĩ wa campaigns. Thayo strategy ya yitũ twĩ ngwatanĩo na candidate. Wĩse kwĩthĩa nĩtwonania might and the show of power. Ĩĩ. Lakini yu kĩkyo tũnga mathangũ, ithyĩ tweesĩ etũnga mathangũ mũthenya wa kelĩ. Kwoou UDA tatangasĩtwe, na nyie natangasĩa kũla kwĩ andũ maitũ. Candidate witũ etũnga mathangũ mũthenya wa kelĩ. Ĩ kwoou kwĩsa kwĩthĩa atũngie the previous day, nĩ kĩndũ maybe ngwenda kũekea ene nthĩ na media mũchumĩlye kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Okay, thank you sana. Nũkwĩlila ũkamĩlya vu. Ĩĩ nĩ Athiani. Radio FM Athiani, ndawa ya ngoo sya Akamba, ikono syonthe Ũkamba witũ, twĩthukĩĩsyei Athiani, maũvoo ma kĩlĩmu, ilungu syĩ kĩvathũkany'o, ũtandĩthya na ngethi, 99.2 FM. Wasya witũ, vinya witũ. Wasya witũ, vinya witũ. Mĩtambo nĩ ĩsu ya Athiani FM, wasya witũ vinya witũ, twatonyela lesani ya kana ya kĩlungu kya Masanja na Athiani. Saya wasya wa mwene nthĩ nyie nĩtawa Bonventure Mutinda, mbĩte Boni. Na kũnĩte Tony Mwendwa. Mũthenya wa ũmũnthĩ twĩ nake Bernard Muya Kiala. Yes. Anaĩ candidate wa kyama kya UDA. Yu nũkũtũsũngĩa nĩ UDA, UDA kana nĩ UNDA, UNDA kana kĩtwa ata. All the same, eh? Ĩĩ. Tũnomanya ĩũlũ wa mũũngamo wake wa kĩsiasa na aswa siasa sya Masakũ na sya Ũkambanĩ in general. Na twĩ tũnanenea aspect ya kwĩthwa evetangie kuma kĩvĩlanĩ athũkĩa Urbanus Ngengele. Kũkitĩa kĩvĩla kĩu, na kyumwa kĩvĩtu anasya we ndeũ support, ndeũ support kyo Ngengele. Na kĩĩ nĩ kĩmwe kya itumi. Yes. Syama ii vandũ iendaa, wĩthaa vandũ ala mathũkũĩwa ĩkyavukyavu, nĩmo mathũkũmaa kana ĩkyavu, ala mathũkũĩwa na Wiper, nĩmo mathũkũmaa kana ĩ Wiper. Twekane na ũvoo wa syama, twĩkĩĩte kĩvĩla kya ma MP, twekane na ũvoo wa MP, tũsakũe seneta, ai akaũngamĩe malĩ Masakũ, vaa ve ngavana, kwa kĩvĩndĩ kya mwaka ũmwe na nusu kwambĩĩa March mpaka March 2021 mpaka 2022. Kwoou twekane na ũvoo wa syama yu, ona nĩ vala nĩendaa na ndikũnĩthasya alama sya kyama, nĩvesaa ngengele Albana Mũthama. Yes. Rĩu nĩ ũsu, ngengele nĩwe neni syasya, we atesaa ngengele Albanus Mũthama. Ndatesaa kyama kyenyu kya UDA. Ndatesaa candidate wa UDA in short. Does that mean mwĩna candidate ta UDA? Ũndũ wa mbee, ka ngwĩe kyama kĩĩ kitũ kĩtawa United Democratic Alliance. UDA. UDA. Lakini bado no ũkĩte UDA. Ĩĩ. Ũndũ wa kwosa U and N, United, U and N, DA, kwoou kĩtawa ũkĩta UDA. UDA, kana UDA, itegemea na ĩndĩ no kĩla wenda kũweta. Na ndiasya audio ĩsu wamina kũplay. Nye nĩasya nĩyo ĩna turning point yakwa. Ĩĩ. Nũndũ yu wa connect the dots. Mheshimiwa Kawaya kũtangaza ona Monday kana Ngengele nĩwe candidate wa UDA. Kũtwĩa tĩvundĩsye, yani tũzoee, you know, kumjua seneta wetu. Kĩĩ kya ũkũna simũ, Ngengele akambĩa simũ isu ngĩkũna aĩ ombanĩte na chairman wa kyama. Kĩĩ kya Ngengele kwasya nũnoetw'e nĩ kyama, nũndũ nĩwakĩvie mbesa mbingĩ. Na yu kĩu wookie confess mbee wa andũ. Asya kana we ndakwetwa vo wa kyama, ethosya Ngengele. Kĩkwony'a kana for sure, we ona ngoonĩ yake ndaaĩsa kwĩtĩkĩla ta mwanachama wa kyaũ, wa UDA. Anĩkyo ũkwĩw'a ayasya ew'a e mũnosyo nĩ kyaũ, nĩ kyama kĩĩ. Yu, nũndũ twĩ a members aingĩ. Na twathi ground, tĩthĩa nĩ tofauti na kĩĩ taeteiwe. Yu nĩkyo wonie atĩ andũ mayasya nĩ kana vethĩwe na ũkany'o kwa syama sya kĩsiasa. Ikaambĩle ĩngĩ kwĩka ũlũsani wa ũthoosya ticket. Tĩamba kũvalũkya candidate wa UDA. Nĩ kana ĩsu ĩthĩwe funzo kwake na kwa ala angĩ maketha na tabia tesu. Kwoou members ma UDA vala maĩ nĩmakũlya tambe tũvalũkye Ngengele. Nĩmboya mwethĩa ũvalũkya Ngengele nĩ kana syama ikwate adabu. Nĩ kana syama imanye kana mwene nthĩ ena haki ya kwĩthukĩĩw'a, na kĩla kyake ũnũkwenda kĩkwe nĩkyaĩle kwĩkwa. Tũtinamba ũmina na kĩu, chairman wa UDA nĩ mũnyanyae waku, ũla nĩ former Senator Johnson Muthama. Na kwĩ ĩvinda mwĩthĩĩtwe mũithũkũma ĩmwe, ona tamu yaku wĩ deputy governor, eh? Ithokoo syaku na governor Mutua, quarters imwe syasya nĩ Muthama ũkũtũmĩa, na mpaka ũmũnthĩ ona nĩwĩw'aa governor Mutua aineena ũndũ Senator Muthama wamũvĩngĩĩsaa ũthũkũminĩ wake. Maũndũ a mbee wa ũtenamba kwosa decision ya kwasya yu ndiũ support candidate wa UDA, nũneenie na chairman wa kyama? Ũndũ wa mbee, eka nambe nasye nyie na Mheshimiwa Muthama twĩ ndũũ mũno vyũ. Na vai ũndũ ona ũmwe nĩ nake tĩsa kwĩthĩwa twĩ na thĩna at that point ya friendship. Na kaingĩ ĩla wonaa nĩ nake tũithũkũma ti ĩmwe, nũndũ wa kwĩtĩkĩla maũndũnĩ maingĩ mũno vyũ ma kĩũteti na decisions ila kaingĩ wosaa wĩthĩaa nozo syakwa. Ĩĩ. Lakini yu tesa ũvika vandũ va tĩthĩwe na ũtaani wa ideas kana decisions. Nyie ta nĩ kĩala, lazima nĩũngame na ukweli. Nyie thĩna wakwa na chairman wa UDA right now ti personal na ti private. Ĩĩ. Nĩ official ya ũndũ ũna mismanagie nomination ya UDA certificate ya kũnenga senatorial candidate. That was not right, na ndimũsupport to that extent. Kwoou that one issue nĩ issue ĩmwe nyie nake tũtakwatĩanĩa. Na ĩndĩ kĩu ti kĩtumi kya kũwa andũ, bado tuko marafiki, nĩ mũnyanyae wakwa. Ĩĩ. Ĩla ũkwasya nũĩtye mwethya wa members ma kyama kya UDA, nũĩtĩtye mwethya wa chairman wa UDA? Yu ĩla ngwasya nĩ voya mwethya anachama ma UDA, tambe tũvundĩsye kyama kwĩka the right thing. Chairman we mwene nĩ member wa UDA. Kwoou mwĩto ũsu onake o nthĩnĩ. Nũndũ tienda yu going forward, syama sya ũteti syonthe Kenya syĩvundĩsye kwĩka kĩla kya haki. Nũndũ nĩasya president is on record, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ayasya nthĩ ĩno yaasya bilioni 2 every day. Yu twĩ o saa 2, na no sinde na kũywa. Milioni kauta isi. Syũyawa nĩkĩ? Syũyawa nũndũ wa corruption. Kwosa ĩvaki, ũlũsani. Na kaingĩ kĩndũ kĩĩ kya ũlũsani kyambĩasya na atongoi ala tũmanengaa mwanya wa kũũngamĩa mali yitũ. Ona mwene nthĩ atanesa makũnĩa kula. Wataweza makũnĩa kula. Kwoou etha yo ĩ process, nĩ process ya ũlũsani. Mũndũ etha e ũlũsani kuma mwambĩĩsyo, ũthũkũminĩ wake nginya mwisho. Kwoou etha nĩtĩenda kũmina ũlũsani Kenya, syama sya kĩũteti nasyo nĩsyĩtĩkĩle. Sithe syĩ transparent nthĩnĩ wa maũndũ masyo ala mekwĩka. In terms of kũ keep records sya financial status, nominations, na maũndũ langĩ onthe, pethwe pena uwasi, pethwe pena transparency, nĩ kana wĩse kwĩthĩa mwene nthĩ at least nĩwona kĩndũ kĩĩ kĩka ũndũ vaĩlĩkĩte. Mwethĩ ũla ngũvoya, chairman wa UDA e nthĩnĩ, mwethĩ ũla ngũvoya nĩ wa kwasya ati, ti sanitize our process sya parties i nominate their candidates. It is very important. So, by kũvoya mwathia wa chairman wa UDA na kwĩthwa e nthĩnĩ wa mũũngamo wenyu wa kũvalũkya ngengele nĩ kenda mũsomethye kyama ĩsomo, na ngengele mũmũsomethye somo, na whoever else mwenda ũsomethya somo. Technically, no twasye naw'o ũsu bado naw'o mũũngamo wa chairman wenyu wa kana we nake nde support candidate wenyu. Nũndũ kuma ĩla Kyalo watangasie kana ndũ support ngengele, ndyĩsĩ kana ve atongoi twonete in the field kũya mashinani, campaign-inĩ sya ngengele. Nĩwe mũũngamo wa former senator, chairman wenyu, Muthama. Nĩasya Mheshimiwa Muthama nĩ ũmwe katĩ wa top notch politicians nthĩ ya Kenya. Na nĩ mũnene mũno vyũ Ũkambanĩ witũ. Na ti mwanasiasa wa ũneenewa. Nĩ wĩneeneaa. Kwoou ĩkũlyo yu nĩasya ĩla mwĩsa ũmũkũlya, akamũsũngĩa kwa ũliku. Lakini nye ndiona pe haki ya nĩmũsũngĩe on his behalf. Lakini pai mũtongoi labda either chairman kana ambunge angĩ mono, anyuve mũna athũkũma na ĩmwe, ũnesa ũkwĩta kana akaũkũlya, ĩndĩ Mheshimiwa Kyalo ĩ, nĩ kyaũ kĩthĩiwe kana ũtangasi ũũ nĩkĩ? Mboni, ĩla ũkesa ũkilya ũtembete ũtee wa ũsĩ, nĩkomana na kĩng'ang'i kĩkw'e nauma ndianĩ, na nguu nĩ mũwau. Wĩkĩthukĩĩsya. Nũndũ kĩla kĩla kĩineena kya w'o, ndianĩ kĩkalaa na nguu. Nĩ topic vau. Aya, now, UDA nĩtonya either ĩ support an independent candidate kwa ĩsyĩtwa ya ngengele, kana nĩ ngengele ũraidĩte on popularity or lack of ya UDA kwĩtya kĩvĩla? Nĩasya nĩngwĩie vaa ve ngemu syathaũkiwe. No, ũtasũngĩte, nĩtũnonie kĩla kĩnaendee Mũsambweni, eh? Although ĩvinda UDA yaĩ nzovitiwa? Yaivo lakini nĩ official. Yaivo lakini yaĩ official. Twona maithiwe support independent candidate Mũsambweni. Na twona maisherekea ũsindi wake na kũtwĩka ũnje ta independent candidate. Actually, Boni Khalwale afterwards no wawetie asya Faisal eũngamĩte na kyama. Na kyama kyu nĩkyo kĩkathi kũũngamya candidate Masakũ. Nĩkyo kĩkathi kũũngamya candidate Matungu na Kabuchai na kũla kũngĩ. Na kyama kyu nĩkyo kyo nakyo kũũngamya candidate Masakũ. So technically, Boni, nĩ ũndũ ũmwe na kwasya UDA then yaĩ ovo. Ĩĩ, ĩvinda ya Mũsambweni. No uniform ĩtekĩte. Yu nũndũ kwĩ sheria. By election sya Mũsambweni yĩkwa, UDA ndyaĩ na kĩbali kya kũũngamya candidate as at that time. Nũndũ paĩ process ya ũvĩndũa ĩsyĩtwa kuma PDR to UDA. Na kĩu kĩya kĩnambothela. UDA ĩnakwati certificate yayo ya change of name early January, na on time kũũngamya candidates. Masakũ. Masakũ, Kabuchai na Matugu na isio ingĩ sya ward ila syĩ na by elections. Ĩkwoou as of last year December, UDA ndyaĩ ĩtonya kũũngamya candidate Mũsambweni. Mũsambweni ta kyama. Lakini kyaĩ kyama. Yaĩ ĩtonya kwasya ti support ũyũ, na maimũnenga support yonthe. Na nĩ confirm kana independent candidate wa Mũsambweni, Mheshimiwa Faisal, nĩwe wa support nĩ kyama kya UDA, unofficially, na asinda. Kũu kwasya aĩ candidate wa UDA, Technically, you are right. So, oyu yu UDA support Ngengele ta independent candidate officially kana unofficially? One, eka nasye nyie mbee ndi spokesman wa UDA. Ta uwe ũnatongoesya kampeni sya UDA Masaku? Nĩenda kwasya UDA yĩna candidate wĩtawa Urbanus Muthama wa Ngengele. Na ũsu nĩwe official candidate. Ndiawea kana pe candidate ũngĩ wĩ vandũ kando UDA nĩ support. Ndangĩkengana, nĩenda kũneena ũla wĩ w'o. Na ũw'o nĩ kana matukũ 18 mwei wa katatũ, ũkethĩa Urbanus Ngengele nĩwe candidate wa kĩpekee wa kyama kya UDA. Ta coordinator wa UDA na campaign sya then, eka ũyũyũ, ĩvindanĩ yĩu, ta uwe naĩ coordinator, nĩwonie certificate ya IEBC ya candidate wenyu? Ndyaamĩkwata na moko, lakini nũndũ nĩtwaendie kanisanĩ kwĩkwa misa na kũathimwa, nĩnoonie father ũla watwĩkĩie misa amĩkwete, na amĩkwete nasya, "Ĩsu nĩyo certificate ya IEBC." Nyie mwene ndyaamĩkwata na moko na ngamĩsoma, lakini the fact that father nĩwamĩkwatie, nĩ Mũkatoleki, nenda kwasya certificate ya IEBC yĩvo, nũndũ nĩyo father wamĩathimie na atũnenga lingĩlĩa ya kũthi kwĩtya kula, na Ngai aitũtetheesya tũsinde. Certificate yandĩkĩtwe independent kana yandĩkĩtwe UDA? Kana vu ndamba kũmanya? Mboni nakwĩa nyie ndyaamĩona na moko ma. Ndwamĩona na metho, ndyaamĩkwata. Wekie kuona. Lakini noonie ĩkwetwe nĩ father. Vau nĩ vala anasiasa mwasya, "I cannot confirm, I cannot deny." Nĩ Mũkatoleki, na ave ma Katoleki me very, I mean, high integrity. Kĩndũ father wasya nĩ kyaw'o, kĩthaa kĩ kyaw'o. Kwoou nyie automatically nĩ kwasya kana Ngengele nĩwanengiwe certificate ya kũũngama nĩ IEBC, na nĩyo father wamĩathimie. Anything short of that, eka nasye ndienda ũlikĩla vau. Nĩ faith mbingĩ mũno kũla kwĩ fathers. All right. Nĩ Mũkatoleki nyie. Okay, thank you sana. Nũkwĩlila, ũkamĩle vu.